अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, ami yó gom así. Ami onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 7 tarík Januari 2025. Aijjar hóbor óilde, ziín niki Puna Join asé, yiánor mazé militarir hámlar zoriya Rohingya ókkol nuksan óiye de híin edda, ar Rohingya ókkolore Moge modot gorér buli hoi duniyar muntu nathok gorér de híin edda, Rohingya ókkol nizor gór sári oinno mikká zai sára lor goi de iín edda, ar ziín niki Mog ókkol asé, itarare Borma agagura bicí saf diyóre militari kaunsilor torfóttun gorér de iínor babote hoiyum buli acá gorí. Ziyán niki Arkanor Puna Join buli hoiyóre zaga asé, yiánor mazé endilla ziyán niki Tongbo buli hoiyóre zaga asé, Inzungping ziyán fara, yiánor mazé endilla kessú Rohingya ókkol zohóm óiye de híinor babote militari kaunsilor torfóttun ottú daiyóre filin loi hámla gorónor zoriya tin zon foijjonto Rohingya ar ekzon foijjonto Mog mori giyé goi de yiánore hóbor faa giyé. Januarir 5 taríkka házinna 3 bazi, ziín militari kaunsilor jet filin héndilla diyan foijjonto zaga híyanor mazé zaiyóre héndilla hámla ókkol goijjé, ar éçe bútore dui zon Rohingyar maiyafua mori giyé goi, ar ekzon gurafua moijjé, ar Inzungping ziyán niki fara asé yiánor dháke héndilla 17 bosóijja maiyafua Mogor uggúa mori giyé goi de yiánore hóbor faa giyé. Ar zaga híyanor mazé ziín niki Rohingya asé, ítara nizor egana guccí loi bidecór mazé hotá hoibolla buli híyanor mazé network faa de hísabe híyanor mazé zai Mogor telefonottún hotá hoódde éçe ziín niki militari kaunsil asé, ítara filin loi hámla gorónor zoriya héndilla moijjé hoódde yiánore yó zana giyé. Ar ziín niki moijjé Inzungping farar, zibá niki Mogor maiyafua Ma Zima Khaing 17 bosór baade Cokto Thonor ziyán niki Winking buli hoiyóre Rohingyar fara asé, híyanor Rahanodil 12 bosór, ar uggúa Jonabekol buli hoiyóre asé de, ítara dunúzon baade ar uggúa gurafua moijjé hoódde yiánore yó zana giyé. Ar militari kaunsil ziín niki asé, ítara kontrol goijjé de zaga híinor mazé beca diya network bon gorí felaiyé. Ar héndilla tarár dháke ziín niki zaga ókkol asé, híinor mazé network faa de hísabe, Puna Join dháke de hísabe, héndilla dhákottún network faa de híyanolla tarár loiyóre telefon hoibar cómot manúic ókkol dola dekíyóre héndilla militari kaunsilor torfóttun hámla goijjé, aró héndilla Mog bagir membar ókkol beca beci moijjé ar oinno pablik ókkol beca beci zohóm óiye hoódde yiánore yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Arkanor mazé Mog bagiye kobza gorónor baade Rohingya koumor hár ekká daciz beggín hári loi felaiyé, din bodin zulum ottacari ókkol hodor baáre goijjé de híinore duniyar muntu héndilla fo gorí aiyér mottor duniyaye híinoré abas tulédde héçe ehón Mog bagiye hás goríyóre tará uggúa nathok ókkol gorédde héçe, ziyán niki Pokto Thonor ar nóiye IDP Rohingyar ziyán niki asé yiánor mazé 140 zon foijjonto femilire Mog bagir torfóttun hána finar modot ókkol goijjé buli hoi fothú bottor loiyóre héndilla duniyar muntu dahár. Kiyólla ítara yar age tará uggúa midiyattún eçé hána finar modot zoruri en hoiyóre elan goijjíl, kintu taráre ziín niki ek dinor hána dile 10 bosóror hána diye fán goríyóre héndilla gorí elan gorér. Ar Rohingya koumore tará modot gorór buli hoiyóre héndilla duniyar muntu elan goríbolla, ar tará sóiyi uggúa hókumot de yián biccác dibolla duniyare kucíc gorédde yiánore yó dahá zar. Kintu aró ítara hoódde ziín niki Muslim hoitám, añára Muslim no hoi, Arkan Pitu, yáni Arkanot táke de pablik ókkol en hoiyóre, Arkanot decítta ókkol en hoiyóre, tará Arkanor mazé agagura cánti foida goríbolla kucíc gorédde buli hoi Mogor midiya ókkolor mazé lekédde yiánore yó dahá giyé. Ar héndilla ódde zaga híinor mare ze niki Mog bagi ókkol asé, Malaysia foóñsaibolla bot loiyóre héndilla beca beci Ruáingga ókkol dola goríyóre raikké, éçe bútore dui din baade, ek din baade ekkán ekkán bot, diyan bot héndilla gorí goríyóre Mog bagiye foóñsai der. Ar héndilla foóñsai de ín kessú doriyar hañsar, doriyar mure mecin hóraf ói mori zargói, ar kessú héndilla military council or átot dóra forer, ar kessú Malaysiar uzu ózorgói, ar kessú Indonesiar uzu ózorgói, héndilla yó dahá za. Ar yián to yar age Malaysia mare ekkán bot óiye, ar diyanore héndilla firai diye hoiye, baade Indonesia mare ziyán niki Sumatra diya asé, Aceh state hoó de yiánor sóror hañsar mare 200 foijjonto Ruáinggar bot ókkol loiyóre goto hailla ze niki Indonesiar pablik ókkol asé, itarar torfóttun héndilla basai loiyé buli hoiyóre yó Reuters News or mare lekké de yiánore yó zana giyé. Ar manúic hínor babote hás goríyóre ze niki hókumotor Indonesiar zimmadar ókkol asé, itara loiyóre UNHCR ofis loiyóre mili zuliyóre ham gorér buli hoiyóre héndilla UNHCR or ofisor uggwá zimmadar Faisal Rahman hoó de ibar torfóttun Reuters News ore hoiyé de yiánore yó dahá giyé. Ar héndilla Malaysiattun wafes durai diyé de 300 ze niki asé, ín Indonesia foóñsai de né hoiyóre Malaysiattun sual goijjé bar itara honó ekkán sóiyi juab no de buli hoiyóre yó hoiyé, kintu tarare hána fina modot ókkol diyóre tara bot or mare ódde tuli diyóre bair gorí diyé, enkoi Malaysiar torfóttun hoiyé de yiánore yó zana giyé. Ar ze niki Ruáingga asé, itarare Mog bagiye hár ekkán zagattun tuwai tuwaiyóre thiañ foicá loi Arkan sári dibolla mojbur gorí Ruáingga ókkolore oinno decót foóñsai Ruáingga sára zomin banaibar ziyán niki Mogor hóab asé, yiánore fura goríbolla kucíc gorédde yiánore yó dahá za. Ar ze niki Mog bagi ókkol asé, itara Arkanor mare hódor baáre zulum ókkol gorédde yiánolla buliyóre decót báñgibar ekkán rasta gorédde yiánolla military council or torfóttun Mogor hélaf, Mog koum zedún niki asé, itaralla buliyóre ziba niki Mogor zati asé, itarar hélaf uggwá mozbutir sáte action loibo buli hoi military council or torfóttun Nainge Pai media mare lekédde yiánore yó dahá za. Dectiyar mare zedún Mog zati ókkole mepongting card, yani naingenta kainsong goijjé de zedún niki asé, itarare January macor mare doromoro héndilla kanuni action loi zaibo buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá Borma agagura ze niki Mog zati mepongting card dóijje de itarare 2025 January macor bútore mozbutir sáte said goríbo ar said goríyóre itara Mog bagir loi taalukat asé né nái, ar ita Mog bagire modot gorér né no gorér, baade héndilla zodi faddo óito gile honó ekkán warrant sára tarare dóri felaibo, ar héndilla dóribo buli hoi Naypyidaw torfóttun elan goijjé. Ar Bormar ze niki dhoóñr dhoóñr thoón ókkol Yangon, Mandalay, Naypyidaw mare zedún niki Mog zati ókkol sódori gorédde duainna ókkol, baade oinno ham gorédde héndilla zedún niki Mog zati ókkol asé, itara Mog bagir loi taalukat asé de zedún niki héndilla mal dolot asé, itarare said gora zaibo. Ar ze niki Mog zati ókkole naingenta kuañiye loiyé de itara héndilla zodi tara Mog bagir loi taalukat baza modot goijjé de héndilla sobut faiyé de óito gile honó ekkán sual juab sára tarare dóribo buli hoiyóre yó hoiyé. Ar Mog zati ze niki asé, hítara zatiyotire muúntu diyóre agor dóilla héndilla Borma agagura ítara sári giyé goi, céñçi giyé goi, ar hítarar ze niki demak or mare óiye de Mog zatiye ziba niki tarar Arkan zomin banaibólla, Arkan dec banaibólla, cántire borbad dibolla kucíc gorédde héndilla fathi híbare thoken gorédde óito gile, ítarare dhoilla bodhoilla torika loiyóre modot gorédde héndilla appa ya kainang endo banaibar ziba niki hóab asé, ibare banaibólla buli hoiyóre decóre borbad dibolla kucíc gorédde inore dectiyar mare zedún niki sódori ókkol Mog zatiye gorér, inore hótom goríyum, ar inore January macor lotiyóre, foila hafta lotiyóre cúru goríbo buli hoiyóre yó hoiyé. Ar operation ibare ziba niki Bormar fithéiye wenji, yáni Home Minister office ottún special operation zibá operation or yung asé, ibár torfóttun baade Lauka wenji thanattún baade Bitu Iha wenji thana asé de ítarar babote ar zedún niki Nemiye Keng Óucoiya asé, ítarar torfóttun inor hélaf sóiyi action loibar babote foila haftalot iyóre cúru goríbo buli hoiyóre yó elan goijjé de yíanor yó dahá giyé. Ar fúañti fúañti ze niki Mog bagir loiyóre taalukat asé de héndilla pablik ókkol ze niki Mog bagir loiyóre taalukat gorí ze niki modot ókkol gorér héndilla Mog zati ze niki sodor ókkol asé, ítara hás goríyóre modot gorér, ar ítara oinno zatir dóilla no, ítara beggín ettefak, oinno decór mazé zaileyó tara héndilla tarár koumor zatir dec banaibólla buliyóre hár bosór, hár mace mace tara thes ókkol de nizor zimmadari buli hoiyóre Mog bagilla thiañ foicá modot goré. Ar yar age Amerikar dá Singapuror de niki Mog zatir party ókkol accíl, ítara thiañ foicá tuliyóre kaintuka hoóde ítar bank or mazé foóñsai dito. Ar ehón híinor dóil gorí nofarónor zoriya zibá niki Mog bagir kaintuka asé, ítar héçe direct foóñsar, en hoiyóre yó endilla military council or torfóttun leké. Ar fúañti fúañti ze niki Mog zati 200 foijjonto héndilla Arkanottún, ziyán niki Arkanor Mehong town asé, yíanottún Yengun mazé zadde héçe ekkada jaáñsottún héndilla ziyán niki Hainji diya asé, yíanor dháke military council e beggúnore dóri felaiyé de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ze niki Arkanor bútore larái no tónor zoriya héndilla ziyán niki Mehong town asé, yíanor mazé kintu military council or átot de hísabe onókkada larái no tákile yó ham hozzo fori giyé goi, yíanolla Yengun ikká zaiyóre Mog ókkole zai ham goríbolla kucíc goródde hítarare héndilla military council e dóri fele. Ar zaga ókkolor bútore hás goríyóre Arkanor bútore hár ekkada cis monga gorí felaiyé de yíanolla buliyóre aijja loiye hár ekzone beca beci duk fadde yíanolla Mogore special operation ibá loiyóre tarár torfóttun goré. E há ze niki Mog bagi asé, ítara Appa Yakhain Naingendo banaibólla buliyóre zibá niki kucíc gorér, ibár mazé tara Mog zati baade hár uggúa koumore tara zulum gorér, ze niki hom abadi koum hás goríyóre dui lombor majority óilde Rohingya, ítarare dóilla bodóilla torika loiyóre bútottu zulum gorér, baáttu duniyar dahádde ítara Rohingya koumore hár ekkada hók der, en hoiyóre hoór, kintu tarár information ókkol no niyolai fán, tara internet ókkol, mobile di dun niki setto iye lenjong ókkol asé, in beggúnore Mog bagiye bon gorí felaiyé de, yíanor yó dahá asé. E há zettót mazé Mog bagiye házar házar Rohingya ókkolore mariyóre, Rohingyar loworore tara hókumot goríbolla, sodori goríbolla kucíc goródde inore, ze niki Rohingyar nojuwan ókkol asé, ítara hoódde añárar zominor uore, añárar maa boinaindor házar házar maincóre kotol goríyóre, lou báiyóre, louwor doriyar uottún héndilla tuáñra sodori goríbolla mon goródde yían honóttor mazé tuáñra kamiyab no óiba, añárar zomin, añárar gór, añárar hók, añárar bodola hámaká tuáñrattú loiyóre zaiyum buli hoiyóre Mog bagir hélaf héndilla operation ókkol beca beci Rohingyar youth ókkolor torfóttun cúru gorí felaiyé de yíanor yó dahá giyé. Ar héndilla Mog bagire hótom goille duniyattún, kintu Mog bagir media zin asé, ítara pablik maredde, en hoi tara legitimate hókumot hísabe duniyar muntu foóibolla kucíc gorédde yíanor yó dahá zar. Ze niki ARSA ye, ARSU ye, baade ARA ye nizor hókolla buliyóre larái gorér, yían duniyar kanun mutabek furafur Rohingya koumore ejazot diya de, Rohingya koum hoóde íbaye genocide háiye de hísabe Rohingya koumottún nizor uore lagatar ódde genocide hínore rukíbolla ar nizor maa boinaindor izzot basaibólla, hókor insáfolla buliyóre Rohingya koume átiyar dóriyóre zulum goríyaré wafes juab dibar Bormar kanunoto ejazot asé, duniyar kanunoto ejazot asé, Islami kanunoto ejazot asé de hísabe hár uggwá Ruáingga nizor hókolla buliyóre tíaiyóre aiyé de yíanor yó dahá zar, ar héndilla hókolla buliyóre tíadde Ruáingga hítarar hár mikkár zorurotore añára duniya kiyamar asé de Ruáingga íine fura goríyum buli acá gorír. Ar ziín niki dec bidecór mazé zaiyóre Ruáingga ókkol ziyól hánar mazé fori zargói, itaráre yó súraibolla buliyóre hár uggwá báiyainde kucíc goríba, zattú zendilla torika asé, torika híba loiyóre. Hás goríyóre ziín niki Ruáinggar organization ókkol bidecór mazé Ruáinggalla ham gorór buli hoiyóre guzori guzori duniyar muúntu hoór, ítara bosbana bidecór mazé ze Ruáingga gíne niki endilla ziyól hánar mazé duk far, ítarare súraibolla kucíc goró. Ar hítarare zodi onora súrai faro zodi gile tarár hamanittún kom az kom 10 tiya hamaile 1 tiya Ruáinggar modotolla buliyóre foóñsibo, híyanor mazé Ruáinggar azadir kamiyabir ekkán rasta milibo. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.